Kanatoidufestival Grillfest. Tere Sirje, just rääkisin Aurisele, et sul pidi olema siin seda head jaheda ilma ravi. Jah, me peame tunnistama küll seda, et täna on täiesti tähelepanuväärne päev grillfestil, sellepärast, et grillfesti ajal on alati, ma ei tea, 28 kraadi sooja, siis täna vastu sellele on 8. Ja tõepoolest mul on hea meel täna teha sellist reklaami oppis sellisele peenele napsule. Mis on siis Eesti parim toode Viruma väikeettevõttelt ja tegemist on siis chilli pipra käsitöö napsuga. Ja eriti meeldib see tänapäeval naistele just täna. Ja eile ka, ja. Mehed raputavad ja väristavad, aga just naisetele meeldis rohkem. Et mis on selle tõesti selle peene napsu eelis on see, et ta teeb sees soojaks ja täna on tõsiselt ka öeldes, et täna on seda lihtsalt vaja. Kas meil on ka sakuiska varianti? No, loomulikult on meil sakuiska varianti. Et mida ikka panna peene napsu kõrval on, loomulikult kõige paremat on ikka lihatooted. Nii. Ja sellel aastal on meil ju tegelikult kaks lihatoodete võitjat. Üks on siis rukki paneeringus kanafilee, mis on väga tervislik, rukis, kana, kerge liha, eriti naistele. Ja teine toode on siis eelküpsetatud grillkoot. Mis on tõesti, ta on juba nii mõnusalt valmis, et täpselt nagu kodus teete. Pikalt lasete lihal olla ahjus, on väga mõnus. Kes sellel aastal grillfestile enam ei jõudnudki ja vaatasid võib-olla aknast välja ilma, siis ärge eike meelt. Minge, vaadake, need tooted on poodides märgistatud. Lihtsalt täna oleks olnud siin eelis selles, et te oleks saanud proovida. Et poest te lihtsalt näete, no ütleme nii, et keegi seal väga proovida ei anna. No igal juhul võtame siis Eesti Toiduliidu ja Grillfesti terviseks. Teeme nii.